Hai, nisenggipa sakantikon angni video-ni title-chi rimchaksoa. Na·simang nisoenga Momin Vlog Official channel-ko, dakgimin da·alni video-de maidakgipa subject-o, maidakgipa topic-o ong·engachim na·simang title-ko nien uisoengenok ine anga ka·donga. Dakgimin an·ching video-ko hai joljol niangna. Dakeming ripengrang ia video-an na·simangna bang·gija agan ku·patiani ka·sara ripengrang, angni jongada noabirang mo, na·simang gisik sapajachina, aro anga na·simangna chonnike ba onchepe aganade ong·ja. Indiba maina ian angni na·simangko ku·patianiara sanaba namgni, sanaba maiba dakchakani ong·naba donga ingipasa anga ia video-ko tarienga mo. Chong·motan ka·sara ripengrang, angni uiatanide indake ong·enga, an·ching mikchatangba ong·bo, ba jenaba ripengsakanaba ong·bo mo. An·ching message-rangde ka·a mo. Message-rang ka·genchimoba an·ching short ka·rongako bang·batako nikna gita man·a mo. Indiba an·ching ia bewalko galgenchimode angade bilongen an·tangnade name nikenga. Gisiko chanchiaha anga. Ia short typing ka·aniara an·chingna sanabade maiba loss ong·e. Ian ong·gen nang·na namgni, chanchie an·pilbo aro ong·bo stop. Miksongan baksa talatanide iasa. An·ching beben chong·motan maiba lekka sea jotanirango, maiba exam-rango, ba an·chingni poraiani exam-rango mo, uarango na·a maiba mistake-rangko nang·ni short typing ka·anio ranta ka·enba na·a ua nang·ni sea jotanirango maiba gualani ba apsan dake na·a message-rango ka·rong bewal gita dake semanaba gnang ine anga chanchia. Uni gimin an·ching ia bewalrangko galode nambatgenko ine angni ka·sara ripeng sakantikon na·simangko mol·molpaa mo. Dakeming da·alnade iasan, nisoenggipa sakantikon mitelbea. Dakeming na·simang video-ko namnikode like ka·na gualnabe aro gital mande ong·engchimode na·simang namnika ong·ode support ka·na sikode na·simang channel-ko subscribe ka·e bell icon-ko sikdepe donatpabo mo. Dakeming na·simang ripengskarangnoba uiatna sikgenchimode share-ba ka·pachina. Dakeming nisoenggipa sakantikon mitelbea mo.